Tere tulemast Eimi Kitsune tarotuppa. Täna tuli tahtmine teha selline kaardiladumine, mis ühendab sinu sisemist last, sinu tulevikumina ja sinu hinge. Ehk siis missugused on sulle praegusel hetkel sõnumid sinu sisemiselt lapselt, sinu tulevikuminalt, soovitused ja mida siis sinu hing tahab sulle öelda. Ja teen jällegi selle kõige populaarsema 3 valikuga ladumise. Valik number 1 on püramiid. Püramiidi sees on sinised kivikesed. Ma ei oska nüüd öelda täpselt, kas see on nüüd lasuriit või midagi muud, aga ka kuldsed helki ja fööniksi märk ning must kuu. Teine grupp sai endale sellise vallatu väikese näpurula. Ja 3. grupp, kuna sel aastal on konnad väga aktiivsed, eriti minu aias, siinsamas Saarepuu all, siis võtsin sellise sümboolse vallatu konnakujukese 3. Kui on tarvis, pane pausi peale, võta hetkeks mõtlemisaeg ja tee oma sisetunde järgi valik. Nii, jätame lauale praegu valiku number 1, grupp 1. Ja teie saite siis haljakaartidest külluse kaardi, mis ütleb, et valmistu saabuvaks külluseks. Vabane mõtetest, mis küllust blokeerivad, haljate maailmas ja inimeste maailmas jagub küllust kõigile. See on siis hinge sõnum sulle. Aga hakkame siis tarodega vaatama. Võtan kõigepealt siis 5 kaarti, mis räägivad sisemise lapse sõnumist sulle. 5 kaardi, mis on sinu hinge sõnumid sulle. Ja 5 kaarti, mis on siis seotud sinu tuleviku mina sõnumiga. Ma ei tea, tundsin täna kiusatust see päris algajate pakk võtta. Ma ei tea, miks. Aga järelikult alati see paki valik on ka huvitav, et iga kord enne klienti ma tunnetan siis, millist pakki valida. Ja tavaliselt selle paki sõnumid ja pildid on just sellised, mis hetke olukorda edasi annavad. Ja need on sellised toredad kaardid, kus on siis ka nii-öelda selliseid astroloogilisi märke juures ja tähendusi, võib-olla siis see on ka oluline selles ladumises. Kui nad tahtsid rääkima tulla, siis nad tahtsid. Nii, hakkame siis sisemise lapse sõnumit lahti seletama. Kõigepealt tuli meil siis sauade 3, mis on siis päikesepõimiku tsakra kaart. Siin see kollane värv juba sellele viitab. Ja sisemine laps on millegipärast natuke rahutu või pettunud. Et ta ei olnud piisavalt ettenägelik. Et ta oli justkui seotud silmadega. Et see sõnum vabasta end köidikutest ja liigu julgelt edasi. Et siin, kui vaadates neid jah ja ei
märke nende kaartide pealt, siis tundub, et siin ei-märke on rohkem kui jah-märke. Et sa oled just nagu endale midagi keelanud külluse valdkonnas, mida sa tegelikult väärid. Ja selline ärevus, nukrus, lõksusoleku tunne, silmad, käed seotud, ohvrirolli võtmine, et tundub nagu midagi oleks sulle keelatud või piiratud, aga tegelikult siin mõõkade 8 kaardi peal, see naisterahvas ju on mõõkadest üsna kaugel ja need talle liiga teha ei saa. Ja sinu sisemise lapse sisemaailm tuli siis armastajat tagurpidi, mis viitab sellele, et hetkel sul puudub selline sisemine harmoonia, oled justkui tasakaalust väljas, justkui natukene selline lapselik trots sellel sisemisel lapsel tuleb ka välja, et ta ei taha seda vastutust võtta. Ja ta on usaldamatu ja natuke konfliktne. Nii, ja mis on siis see keskne sõnum, mis sisemiselt lapselt sulle tuleb, kuna külluse teema oli siis see nii-öelda keskne kaart, tuli siis pood õiget pidi ja põhisõnum on siis vaikus paneb asjad õigesse perspektiivi. See on 3. silma tsakra, mingi lahusolek, suletus, ebakindlus või suuna puudumine, märksõnad ja jällegi see ohvriroll tuleb teist korda välja, aga nõuanne siin on sisemiselt lapselt, et lõpeta ohvri mängimine, asjatu ootamine, vaata olukorda teisest perspektiivist ja sa mõistad, et sa oled iseennast sinna ohvri rolli pannud. Ja soovituskaart või tegutsemisjuhis on siis edasiliikumine ja abi vastuvõtmine, et kui karikate 5 õiget pidi on pigem negatiivsem kui tagurpidi, et tähendab kurbust, kaotust ja mitte siis nii-öelda nende täiskarikate märkamist, siis sinu mure on suur, aga elu ei ole veel läbi. Abi tuleb vastu võtta, tuleb sellest situatsioonist edasi liikuda, andestamine on märksõna, aga tervenemine toimub nii-öelda nende inimeste kaasabil, kes on sulle olulised, sugulased, abielu, abikaasa, esivanemad, et mingisugune andestamise ja tervendamise teema on siin sisemisel lapsel päevakorral. Sisemise lapse sõnum võib puudutada nii minevikus juhtunud kui ka praegu mingis mõttes kas siis samade energiatega üles kerkinud või päevakorda tulnud sarnaseid teemasid. Ja jällegi tuletan meelde, et selline küllus nii materiaalses kui vaimses mõttes oli siis sinu ladumise peateema. Nii, ma jätan nüüd sisemise lapse sõnumid siia alla. Ja edasi siis järgmine ring oli siis hingesõnumid, mida sinu hing, sinu alateadvus tahab sulle öelda, mis sa praeguses olukorras siis peaksid tegema. Nii, võtan kõik 5 kaardi korraga välja, siis saame seletama hakata. Kaardipaki lõpus on siis võidukaart ehk siis sauade kuus, mis siis tähendab seda, et sa oled igati tunnustuse ja kiiduavalduse ja aplausi välja teeninud. Midagi sa oled teinud õigesti ja hästi hinge arvates.
Ja siin on nüüd jah sõnumite ülekaalukus, siin on edasiliikumist märgata ja tundub, et kui minevikus või nii-öelda see sisemise lapse rahutus oli pigem selline negatiivsem energia, siis hingesõnum sulle on siis, et suured muutused ja võimalused on saabumas. Sa lausa kannatamatult või õigemini su hing kannatamatult juba ootab seda vanast energiast äraminekut. Ta on uudishimulik, tark, aus, kiire taibuga, aga hoiatav sõnum on see, et kas võit või kaotus, mingeid kompromisse, ehk siis liigne riskimine võib mõnikord ka kahjulik olla. Kannatamatus ja tormakus on siis see, mille eest su hing sind hoiatab. Ja kuna ka siin oli siis see suhtlemine märksõnana välja tulnud, siis teine kaart toob välja seda, et tõesti siis Kaarik ütleb ka, et suhtlemine kurgutsakra, veeelement, vähitähtkuju on siin oluline ja selline tunne, et miski ei peata mind, võit, takistuste ületamine ja kaardipaki lõpus see võidukaart ka välja tuleb, et võidukaarikuga oled sa tõesti võidu poole teel, mingisuguse takistuse sa väga edukalt ületad. Peaasi on nüüd fookus paika saada, olla sihikindel, töökas ja nii-öelda heas mõttes enesekontroll ja distsipliin. Et mitte kontrollida seda, mida sa saama pead, vaid kontrollida seda, kuidas sa panustad. Nii, ja see, mis su sees toimub, on väga ilus rahulolukaart. Mingisugune raske tööperiood on möödas, nüüd on aeg vilju nautida. Jällegi päikesepõimiku tsakra on siin väga jõuliselt lausa 4 kaardiga esindatud. Päikesepõimik on tööga seotud, tööametiga, saavutustega. Midagi siis sa oled kas tööalaselt või hingetasandil saavutanud, mingid soovid on täitunud, sellepärast on rõõm, rahulolu ja võib-olla ka mõned autasud või siis vähemalt preemia mingis mõttes on enesekindlust sulle juurde toonud. Ja põhisõnum ehk 4. kaart toobki siis välja selle, et sa oled üleliigseid riske suutnud kenasti vältida ja oled osanud nii-öelda töötada selle nimel, mida siin väike sisemine laps ka soovitas, et tasakaalu leidmine ehk töö ja puhkuse tasakaal. Sina oled oma hinge jaoks karismaatiline, sa oled loonud oma impeeriumi, mingi stabiilsuse, oled nii-öelda stabiilse sissetuleku endale loonud ja taganud, et selline hing ütleb, et sa oled õigel teel. Võib-olla hoiatusena siin lõpus tuleb siis välja, on siis see, et ära mõtle üle, seal, kus ohtu näed, ei ole seda, ehk siis kui sulle praegu tundub, et keegi tahab sind rünnata ja sa oled kaitses olekus, siis tegelikult see ei ole allaandmine ega kaotuse tunnistamine, vaid lihtsalt võtta teadmiseks, et neid ründajaid seal sauade taga tegelikult ei ole. Et sa justkui nagu oma seisukohta püüad millegi pärast kellegi eest väga kaitsta.
aga selleks ei ole tarvidust, et võib-olla siis ka see märksõna, et milleks siis oma nii-öelda õigustusi teistele jagada või ennast õigustada, et see on mõttetu. Igaüks näeb olukorda omamoodi ja sina teed õiget asja, sa ise tead seda ja seetõttu ei ole mingit tarvidust seda kuidagi õigustama hakata. Nii, kui sa jätkad nüüd samades energiates, siis mis on sinu tuleviku minal sulle öelda? Vaatame, mis siit välja tuleb, mis on siis tuleviku mina sõnumid sulle. Nii, tuli siin kohe terve ports välja ja võtame nii, nagu nad tulid. Ja jällegi piilun alati siis kaardipaki lõppu, sest see on ka oluline sõnum. Tuleb surmakaart, mis on uute alguste ja vabaks laskmise kaart, sakraalsakraga seotud. Võib-olla skorpioni tähtkuju on sinu jaoks oluline. Vabastan oma vana mina ning astun uude olemisse. Spirituaalsus on märksõna. Ootamatud lõpud ja üleminekud, aga surmakaart ütleb alati meile ka seda, et kõik see on sinu kasuks. Nii, alustame siis. Tuleviku mina ütleb sulle esiteks seda, et säilita see jaatav olek, et siin tuli jällegi nii-öelda kõik jah-märgistustega kaardid välja ja ainus ei-märgistusega kaart, mis kurgutsakrat siis sümboliseerib, on tagurpidi, nii et hästi positiivne lugemine on siin. Ja välja on tulnud päikesepõimikusakra, kurgutsakra, sakraalsakra, südametsakra ja kolmanda silmatsakra. Et tundub, et see päris igal tasandil edasi arenenud. Ülempreestrinna on naiseliku intuitsiooni kaart. Minu sisemine tarkus on minu parim teejuht. Usalda ennast. Mingisugune tõde tuleb sinu jaoks päevavalgele. Kuna on tagurpidi, siis võid ajutiselt valele teele sattuda või vale õpetaja valida. Aga sinu sisemine tunnetus ütleb sulle, et see ei ole õige tee ja sa naased õigele teele tagasi. Jõuetuse tunne võib viidata sellele, et teekond ei ole kerge ja tundub, et need ülesanded on justkui üle jõu käivad. Aga surmakaart ütlebki seda, et muutused ei ole kerged, aga nad on vajalikud. Ja kuna siin surmakaardi järel järgmisena tuli välja veel ka siis mõõkade kuus, mis on rahulikemate vete poole liikumine, tasakaalu leidmine ja siis sauade 8, mis on kiirete muutuste kaart, nii et igal juhul tuleviku mina ütleb, et see tee, mis sa käid, on õige tee ja viib heade tulemusteni. Nii, tuleviku mina teeb sulle ettepaneku. Ära lase teiste arvamusel end mõjutada ja otsusta siis, südametsakra ütleb, et sisetunde ja südame järgi. Võib-olla sellel teel tuleb sul erinevaid ettepanekuid, olgu need romantilised või koostöökutsed. Igal juhul sa tegutse oma südame järgi ja romantikast igatahes see kaart kubiseb küll, et karikas ulatatakse siin, rüütel valgel hobusel ulatab karika. Et midagi sellist väga meeldivat, kas romantiline või siis tõesti unistustega seotud ettepanek jõuab sinuni õigel ajal. Nii, tuli välja ka siis müntide 9, mis on siis väikese arkaani justkui
minikeisrinna, jõukuse kaart, olen saavutanud külluse ja nautimine on autasuks, aga kuna see tuleb nii-öelda sinu hinge sisemise mina või tuleviku mina kartuste positsioonis välja, siis ta hoiatab, et tasub siiski ebarealistlikud plaanid kõrvale jätta, tasub olla ettevaatlik kelmuste ja pettuste suhtes ja raha ei tasu ka mõtlematult kulutada, sest see võib ebakindlustunnet või halba õnne tuua. Aga kuna see tuli tagurpidi välja, siis tõenäoliselt sa nendest takistustest saad üle. Nii, ja lõpptulemus või lõppsõnum on siis mõõkade 4 tagurpidi, mis siis tähendab seda, et see periood, mis on sind nüüd ees ootamas, ei ole puhkamine, see ei ole lihtsalt aja mahavõtmine, aga samas see vaikuse ja rahuperiood oli vajalik tasakaalu saavutamiseks. See aitas sul leida vaimse jõu, ärkamise ja igal juhul oled isolatsioonist või sellest hinge pimeda öö isolatsioonist või erakuseisusest välja astumas ja kurgutsakra kaart, see on ehk eneseväljendus, on siin hästi oluline. Ja lõpetuseks ütleb siis tuleviku mina, et sul on sisemist jõudu, julgust, kartmatust ja enesekindlust. Sa oled piisavalt vapper, lõpeta kahtlemine, usu endasse, kinnitab minu tugevus on valik olla enda vastu lahke ja sul on piisavalt jõudu, et see rada läbi käia ja saavutada siis see küllus, milleni sa oled siis määratud jõudma. Nii, ja võtan siia lõppu ühed sõnumid siis Merikese inglinumbrite kaartidega ja võtan ka enda kaartidega siis ühe sõnumi esimesele grupile. Nii, esimene grupp, inglinumbrite kaardi sõnum tuleb teile järgmine. Selleks on 1001 ehk vaimne ärkamine. No see on väga äge sünkroonsus, ütleks lausa, sest vaimse ärkamise kaart on ka surmakaart. Ja surmakaart tähendab ka uusi algusi. See on isiklik areng, loovus esikohale seadmine, õiges suunas liikumine. Ja algamas on tõesti täiesti uus etapp sinu vaimses või hingelises teekonnas. Sa läbid vaimset ärkamist, mis võib tunduda nagu hingepime öö. Sa oled teel valgustumise poole ja kõik see raskus möödub. Et nii ilusasti sünkroonselt siis kinnitas seda, mida siis Tarogi meile rääkis. Ja minu kaartide sõnum, kuidas siis maandust tagada, et kuidas siis nii-öelda raskel hetkel endasse tagasi tulla, et missugune on siis see sõnum. Ja tuli, kõik ei pea mõistma, miks sa seda tunned. Sina oled selle kogemuse sees, sina ei pea ennast õigustama. Ja jällegi tuleb selline sünkroonsus, ütlesin siin ka just, kas oli äkki see sisemise lapse sõnum, et lõpeta enese õigustamine. Kuigi täna on tunne, et millelgi pole mõtet, kogu teekond on aja raiskamine ja teeb õnnetuks, siis tea, et homme sa enam nii ei mõtle, sa usud ja tead, et oled õigel teel. Ja tuli ka kolmas kaart, mis ütleb, et luba endal ka mitte teada, et see on täitsa okei, kui sa ei tea, mis täpselt sellel teekonnal ees ootab. Kogu tõde ei anta niikuinii korraga. Mõnikord on parim, mida sa teha saad, lihtsalt olla
üks samm korraga, üks päev korraga. No eriti siis, kui siia gruppi sattus neid, kes on kaksikhinge teel. Nii, aitäh, esimene grupp. Kui sa ei ole veel liitunud minu Facebooki Eemi Kitsune tarotuba privaatse grupiga, siis ma soovitan teha, sest seal iga päev ma päevakaardid tõmban. Ja kindlasti telli mu kanal, see on tasuta. Pane like, kui meeldis, kirjuta kommentaar ja kõike head sulle. Nii, see oli siis esimene grupp. Lükkame selle kaugemale ja teine grupp oli siis väike näpurula. Kui esimesel grupil oli selline püramiid või tõe poole pürgimine, mul jäigi see nagu juurde lisamata, et võib-olla enne kui esimese grupi juurde lähen, või teise grupi juurde, et lisan siis selle sümboli tõlgenduse ka, et ma tavaliselt alati tõlgendan ka ära selle, mille järgi sa grupi valiku tegid, et see must kuu või must päike, fööniks tõuseb tuhast, sümboliseerib ka väga hästi seda transformatsiooni ja surmakaarti, mis siit välja tuli. Ja nagu sa näed, see küllus, seda kulda on siin piisavalt. Sinine on siis kurgutsakra värv ja ainult edasi kõrgustesse see areng, et selline väga ilus ja sümboolne. Nii, aga nüüd panen siis teise grupi käima ja teie valisite siis selle näpurula, mis on natukene selline mõnus ja lapselik, mängumeelsus, võib-olla siis oskus elus rõõmu näha, mitte ainult siis kohustusi. Ja kindlasti siin on rattad all, see on edasi liikumine. Nii, paneme siia. Ja inglikaartide sõnum on kaotatud ja leitud. Karikas on siin ka. Karikas siis emotsioonid, tunded, sisemine areng, vaimne areng ja kassikene ka siin valvamas. Tänu kaotatud leitud asjade haljale leiad varsti üles selle, mis sul kunagi kadus. Mõnikord aitab ta meil leida asju, mille kaotsi minekut ei ole me endale teadvustanudki. See on siis keskne sõnum. Vaatame, mida taro teisele grupile juurde lisab sellele sõnumile. Kõigepealt siis 5 kaarti, sisemine laps, siis 5 kaarti sinu hing ehk oleviku tasand ja kõige lõpus siis tuleviku mina sõnumid 5 tarokaardiga. Nii, teeme teie grupiga nii, et ma segan kaardipaki ära. Ai, tahavad ikka ise välja tulla. Hea küll, ma korraks mõtlesin, et võtan järjest. Aga kui kaardid tahavad ise välja hüpata, siis alistume sellele. Nii. Ja kaardipaki põhja tuli siis keisrinna number 3 kaart suures arkaanis. Ma ise loon oma maailma armastuse ja küllusega, aga kuna ta on tagurpidi, siis praeguse hetke sisemise lapse peamine olemine võib-olla siis harmoonia puudumine, aga võib-olla lihtsalt ka tähelepanuta jätmine ehk hooletuse jätmine, et sa ei ole oma sisemisele lapsele ehk
kõigele sellele, mis su hingele rõõmu valmistab, piisavalt tähelepanu pööranud. Miks muidu siin kaotatud ja leitud kaardi peal öeldakse, et mõnikord ei ole me isegi teadvustanud, et oleme midagi kaotanud, et võib-olla see uppi läinud karikas sümboliseeribki sellist lapsemeelset mängulusti ja see kassike siin ka mänguhimulisena. Et võib-olla see, mis on natuke kaotsi läinud ja murede varju jäänud, ongi siis see lapsemeelsus ja rõõm. Nii, aga üldpilt on siis kõigepealt selline, et jah, üldiselt positiivne siin domineerib, elujaatus, eitus on tagurpidi. Ja esiteks siis sisemine laps ütleb, et minu sisemine tarkus on minu parim teejuht ehk tuletab sulle meelde, et usalda oma sisetunnet. See on 3. silma tsakra kaart, viitab vähitähtkujule. Kuu on kindlasti seotud ülempreestrinnaga. Intuitsioon, müstika, sisemine tarkus, emotsionaalne stabiilsus, esoteeriline tarkus, eneseusaldus ja vaimsed taipamised. Ja vaimsed teejuhid ja teadmised ja tähenduslikud unenäod, kõike seda usalda. Et sinus on rohkem peidus, kui sa ise arvad. Nii, ja tuletab ka meelde seda, et ära lase teiste arvamusel ennast mõjutada, et see karikate rüütel, mis muidu on ääretult romantiline ja positiivne kaart, on tagurpidi välja tulnud. Kas on toimunud sul minevikus mingisugune südame murdumine, oled mingisugust romantilist ettepanekut oodanud, aga seda ei ole tulnud? Kas on vastamata armastuse teema õhus olnud? Mingisugune südamete murdja, manipulaator, üheöösuhe, petmine. Sellised teemad on hingele haiget teinud. Ja seetõttu tundubki selline, see on siis hingeseisundit väljendav kaart, et ei ole suutnud nagu seda minevikku selja taha jätta ja puhtalt lehelt alustada ehk nii-öelda vaiksemate vete poole minna. Ja tundub nagu mingisuguseid edusamme ei oleks, et sa oleks justkui vihma käest räästa alla sattunud. Et sisemine laps on kuidagi natukene kuurub selle pärast. Ja ütleb, et see, mis sa praegu tegema peaksid, kuukaart tuleb siia number 18 ja tagurpidi. Rõhutab, et sa peaksid oma hirmude vabastamisega tegelema. Saladuste ilmsiks tulek ja tõde aitab siis ärevust ja meelerahu, ärevust maha võtta ja meelerahu saavutada. Aga siin võib ka enesepettusega tegemist olla, et sa ei taha midagi endale tunnistada. Ehk siis see saladuste ilmsiks tulek ja tõde võib siin kontekstis tähendadagi seda, et sa midagi enda jaoks justkui lukku pannud ja ei taha tunnistada, et see kaotus on olnud. Ja kuna seda edasiliikumist siin ei ole, mineviku selja taha jätmist, siis sa oled nagu sellesse kuidagi kinni jäänud. Ma ei pruugi näha tervet teed, aga mu sisetunne viib mind samm-sammult edasi. Et see on see, mida sa uskuma peaksid. Sest viimase kokkuvõtva sõnumina tuleb siis sisemiselt lapselt see, et ma tahan ja ma teen, selguse kaart, mõõkade ässa, tähendab alati uusi algusi, justkui Jumala käsi pilvest ulatab sulle mingisuguse taipamise, leppimise, uued ideed, uued plaanid, võit, edu, vaimne selgus, suhtlus, tõe taipamine ja õigete otsuste tegemine,
on siis selle kaardi tähendused. Ehk siis see, mida sa peaksid tegema, on siis iseendale valetamise lõpetamine, sisemise rõõmu ülesleidmine ja oma intuitsiooni ja sisetunde uskumine. Et ei tasu oma intuitsiooniga vaielda. Mis on läinud, see on läinud. Nii, sinu hinge sõnum praeguse olukorra kohta. Nii, tahtis 2 tulla, las siis tuli 2, kui nii, siis nii. Ja kaardipaki lõpus on mõõdukus tagurpidi, mis siis tähendab vastupidi, et mõõdukust ei ole, harmooniat ei ole, kipud äärmustesse laskuma, oled segaduses ja kiirustad otsuste tegemistega. Vähestav sõnum on tean oma piire, nüüd valin rahu ja harmoonia, ehk eesmärk, hing ütleb, ongi siis see mõõdukus õiget pidi keerata. Nii, aga vaatame siis pikemalt, mis on siis hinge sõnum. Tuleb siis karikate kuningas, mis ütleb alati meile, et kogu teekond, mis meil on meile jõukohane. Võib-olla sa ise väga seda ei usu, aga ta tuleb siin täpselt selle ülempreestrinna peale, mis ütleb, et sa peaksid oma sisetunnet uskuma. See on turvatunde tarkuse kaart, kurgutsakra, eneseväljendamine, et ta on küll mehelik energia, aga mehelik energia tähendabki pigem seda, et kui see ülempreestrinna oli nii-öelda vaimne maailm, siis mehelik energia aitab sul selles materiaalses maailmas toime tulla. Aga võib-olla su kõrval on ka mõni küps tark sõber, selline diplomaatiline, tasakaalukas, perele keskendunud või ka natuke romantiline, mõistev meesenergia. Sest meesenergiat tuleb siit välja ka see kaart, mis siia karikate 2 juurde hüppas lõppu, tahtis siis imperaator ehk keiser välja tulla. Ehk siis see eelmise rea sisemise lapse armastuses pettumine viitab sellele, et selle grupi valija, kes on armastuses haiget saanud, et see meesenergia on sinu elus siis olemas. Nii, ja erak tuli meil tagurpidi välja, mis siis näitab seda, et oled mõnda aega olnud justkui endasse tõmbunud, natuke antisotsiaalne, kas just tõrjutud, aga pigem see tagurpidi erak minu jaoks ikkagi tähendab sellist vabatahtlikku vaimse arenguga seotud siis endasse tõmbumise perioodi, hinge pimeda öö lõppu ja huvitav mida ma ka hiljuti teada sain, on siis see, et kui praeguses tarokaardis on erakul see latern käes, siis varasemates kaartides oli selle asemel siis see liivakell ehk ajamärk ehk jumaliku ajastuse märk, ehk siis selle tähenduse või teadmise siia juurde pannes mulle tundub, et sa oled seda nii-öelda romantilist ilusat armastustunnet justkui liiga kaua oodanud, justkui liiga kaua üksilduses olnud ja see kaart tuletab meile meelde, et kõik tuleb õigel ajal, jumalikult ajastatult, aga see, mis meie arvame, et on õige aeg ja see, mis Jumala poolt ajastatud õige aeg on, see ei pruugi sugugi mitte kattuda ja see kaart viitab ka sellele, et pigem hiljem kui varem.
et võib-olla seda kannatust tuleb veel varuda. ma austan oma vaimset ja spirituaalselt mina, on siis see sõnum. võib-olla neitsi tähtkuju on oluline. Vähk, kalad, skorpion tuli siin selle kuningaga välja. Ja keiser on meil siis jäära esindaja. Aga siin on ka tuleenergiad, jäärlõvi, hambur, ehk siis mis sinu hinges sees praegu toimub, on igal juhul pigem positiivne. Et kui siin oli üksildus ja tõrjutus või tagasitõmbumine, siis sauade baas tähendab häid uudiseid, kirjad, telefonikõned, värske, rõõmus, lapselik, mänguline, aktiivne, optimistlik ja energiline loov energia, põnevad plaanid, uued ideed, säravad ideed sünnivad julgusest tegutseda. Ehk mul on tunne, et sa oled sellest hinge pimeda öö nii-öelda negatiivsest faasist välja tulemas ja sul on hinges sees olemas see suhtluse soov. Aga samas siin 4. kaardina tuleb välja siis ka mõõkade 9, mis on siis selline magamata ööde ja stressikaart, nagu ma ütlen, ärevuse kaart. Ja see tuletab meile meelde, et ära muretse maailma asjade pärast, tegele enda eluga, ehk siis ära muretse selle pärast, mida sa muuta ei saa ja mida sa saad muuta, no sellega tegelegi. Et siis ka see hirm, ärevus, stress, kahetsus, süütunne, õnnetu olek või raske koorem ja hingepiin, et ka see siis taandub. Ja hing ütleb sulle lõpetuseks, et sinu tee lõppu on määratud ilus armastus. karikate 2 on kõige kenam armastajate kaart. Et armastajate kaart ise ka nii romantiline ei ole, et see karikate 2 on siis õige inimesega koos olles leiad tõelise harmoonia, sügava armastuse kaart, südametsakra, partnerlus, võimalik hingesugulus, suhted, kihlus, pulm, teisele tasandile minek, abielu ettepanek, ühesõnaga ideaalne suhe. Ja seda on sulle toomas keiser ise. Ülimalt mehelik mees. Ma valitsen ise oma elu, minus on otsustuskindlus ning jõud. Võib-olla ta on tuleelemendis, võib-olla jäära tähtkujus. Kui ei ole, siis ei ole sinul, aga igal juhul temas seda number 4 mehelikkust on, et selline juurtsakra kaart on see, stabiilsus, kaitse, autoriteet, distsipliin, pigem eakam mees, mitte poisike. Isadus on siin märksõnas, praktilisus, fookus, jõud, liider. Igal juhul, kui sa oled sellisest inimesest oma ellu unistanud, siis hing ütleb, et see on sul olemas. Kui veel ei ole, siis ta jõuab. Pigem hiljem kui varem, sest eraku kaart oli siin ka sees. Nii, ja sinu tuleviku mina sõnum siis sulle siia lõpetuseks. Mida siis sinu tuleviku mina sulle öelda tahab? Nii. Ja vaata, kui ilus, nüüd tuli seesama mõõdukese kaart õiget pidi välja, et sa tõesti jõuad selleni tasakaaluni. Nii, ja kaardipaki põhjas on siis karikute 10 küll tagurpidi, aga see pigem viitab sinu praegustele hirmudele, kuna see on tuleviku mina sõnum. Et sa kardad, et see perekonnaõnn, millest sa unistad, et seda sa ei saavuta, aga kaart ütleb, et tõsta vaid pilk, et näha vikerkaart, kõik on võimalik. Nii, ja tuleviku mina tuletab sulle meelde,
et kuigi sa vahel tunned ennast nõrga ja haavatavana, sa kahtled endas, võib-olla ka madala enesehinnangu probleem on, tunned end ebapiisavalt, siis tegelikult on sinus see tugevus olemas. Minu tugevus on valik olla enda vastu lahke. Alusta sellest, et sul on see tugevus tegelikult olemas ja sul on olemas ka nutikus, kuidas sellest kõigest läbi tulla. Mõtle mitu sammu ette, et paljastada valed. Ehk mõnikord võib-olla tuleb ka natuke kavaldada, et mitte nüüd selles mõttes, et päris tavaliselt, nagu ma ütlen selle kohta ka vargakaart, aga tuleviku mina sõnastuses ma pigem ütleks, et see on nii-öelda selles ladumises see vaheterav mõistus, mis näitab seda, kuidas strateegia ja kavalus võib mõnikord aidata saavutada seda, mida sa tahad ja seda sul on. Et nii-öelda see väike strateegia ja ettemõtlemine on oluline. Ja karikate 7 tagurpidi võib tähendada seda, kuna see on nii-öelda sinu sisetunnetuses, siis sa võib-olla vahel nii-öelda arvad, et sul on ainult halvad valikud või sul pole üldse valikuid, siis unista ikkagi edasi sellest, mida sa soovid, ära lase illusioonidel oma otsuseid juhtida, et tegelikult need valikud on täitsa olemas, et siin kõrval on ka tähekaart tagurpidi, mis siis viitab sellele, et sa justkui nagu ei julge väga unistada, aga tuleviku mina ütleb, et sa just peaksid seda tegema, sest universum näitab mulle, et unistada tuleb suurelt, et jäta maha see lootusetus, negatiivne mõtlemine ja meeleheide ja tule siis nii-öelda sellest välja, et saavutada siis see mõõdukus, tasakaal, rahu hinges. Hingesugulus on siin märksõna, võib-olla see meesterahvas on siin, kes su ellu on tulemas või praegu juba on, kes siis aitab seda harmooniat luua, et lõpuks siis jõuda siia. Ja selle järel on siis veel ka sauade äss, uued algused, kirglik, jällegi lõviäär, hambur tulemärkidele viitab ja koostöö või tiimitöö kaart, mis näitab siis seda, et mingisugune hea koostöö on tulemas. No ja siin, mis me räägime, tuleb ka veel müntide äss, mis ka materiaalsele edule ja uutele algustele viitab. Panen need praegu siit eest ära. Ja kaotatud ja leitud võtmes siis on see tasakaal, sisemine rõõm, mis tuleb uuesti üles leida. Ja vaatame, kas me sellele grupile saame ka siis inglinumbrite kaardiga mõne hea sõnumi lõpetuseks siia võtta. Ja oih, tuli kaardipaki nii-öelda selgitus, kus siis on öeldud, et milleks need kaardid on mõeldud. Aga mulle tundub, et kui see siia sisse mul jäi, siis see on väga oluline, sest siin viimane rida ütleb seda, kaardid ei vali sinu eest, sina oled oma elu looja. Mul on tunne, et sa just nimelt seda sõnumit pididki kuulma, et sa pead vastutuse ja oma enesearengu endale võtma. Kaardid ei saa seda sinu eest teha. Nii, ja minu kaartide sõnum sulle, mis aitaks sind maandada ja kaotatud lapsemeelset rõõmu ja õnne tagasi saada. Ümber läinud karikas võis ka seal nii-öelda seda kaotatud romantilist armastustunnet tähendada. Ja sõnum tuli sulle. Aeg ei hävita ühendust, armastus, mis on läbi
elu voolanud, ei kao, see lihtsalt muutub nähtamatumaks, aga ta jääb alles. Nii, aitäh ka teisele grupile. Ja kui sa ei ole liitunud Facebookis Eimi Kitsune Taratuba kinnise grupiga, kutsun sind sinna, kutsun sind seda lehte tellima ja laikima postitust, kui sulle meeldis. Ja kõike head sulle. Liigume 3. grupi juurde, kes siis valis sellise kuldse kolmnakese, mis siis tuletab mulle meelde kuningas Midase müüti, kes siis unistas sellest, et kõik, mis ta puutub, muutuks kullaks ja lõpuks siis sellega ennast hävitas, kuna ka toit muutus kullaks. Võib-olla rahateemad on sinu jaoks olulised, aga konn on kahepaikne. See ütleb minule seda, et sinus on justkui oskust laveerida, elus hakkama saada erinevates tingimustes. Ja vaata, kui huvitav, tuli kaart sisemine laps. Mängulisuse haldjad meenutavad, et peaksid leidma aega oma sisemise lapse hellitamiseks. Mängimine hoiab meid südames noorena. Tee midagi tobedat ja lõbusat, kuid ära unusta turvalisust. Ja siin ongi nagu see kuidagi väga selle ladumise üldteemaga resoneerub, et justkui sisemine laps, hing ja tuleviku mina on siis siin ühe kaardi peal koos. Aga vaatame siis, mida see sisemine laps sulle öelda tahab. Ja nii nagu teiste gruppide puhulgi, võtan siis 5 kaardi sisemiselt lapselt, 5 kaardi sinu hingesõnumid ja 5 kaardi siis tuleviku minalt. Ja kõige lõpus siis inglinumbri kaardid ja minu kaartide sõnum. Nii. Kipuvad kõik tagurpidi tulema, aga õnneks tuli päikesekaart välja, mis on ilus ja õiget pidi ka veel ja võidukaart selle järel, no mis saaks ilusamat olla. Nii, ja kaardipaki lõppu jäi siis sauade 3 tagurpidi, mis siis viitab sellele, et plaanid on ellu viidud ja võib-olla siis praegu tundub, et selline vahepausi aeg on. Võib-olla see tekitab sellist kerget rahutust või pettumustunnet. Aga kaart ütleb, et maadeavastaja elu on väsitav, end rahuldust pakkuv ja reisilt koju tagasi naasmine või kolimine võib olla ka sinu jaoks märksõna. Nii, aga mida siis sisemine laps sulle ütleb? Sisemine laps ütleb, et kuigi sa vahel tunned ennast avatud ja nõrgana, kahtled endas, ka madal enesehinnang võib olla teemaks või siis enesekindluse puudumine, siis tegelikult see jõud on sinus olemas. Minu tugevus on valik olla enda vastu lahke. Ehk siis ta kutsub üles, nii nagu see põhikaartki, endale kõike head siin elus pakkuma. Müntide 9 tuli nüüd tagurpidi, mis siis ütleb seda, et sisemine laps on justkui ebareaalsed plaanid endale seadnud. Võib-olla oled viimasel ajal natuke liiga palju raha kulutanud ja tunned ennast siis ebakindlalt või on mingi muu situatsiooni pärast see ebakindluse tunne just materiaalne. Ja tuletab siis meelde seda, et olen saavutanud külluse ja nautimine minu autasu. Et kuna see tagurpidi tuli, siis see on just nagu soovunelm praegu, et võib-olla sa ei tunne seda võrdset panustamist. Sulle tundub, et mingid plaanid on luhta läinud või raha on ebaotstarbekalt kasutatud. See on andmise ja saamise kaart
mis tuletab meile meelde, et teisi abistades tuleb ise ausaks ja hoolivaks jääda. Ja samas, siin ei ole küll ka kirjas seda, aga selle tähendus on ka see, eriti kui tagurpidi ta nüüd välja tuleb, et andmine ja saamine käivad käsikäes. Ja sageli on probleemiks see, et anda on palju lihtsam kui võtta vastu. Et õpi ka teistelt vastu võtma. Sa ei pea alati kinkija rollis olema või andja rollis. Nii, aga sinu sisemine laps tuletab sulle meelde, et sa oled päikeseline, sa oled optimistlik, enesekindel, hea eneseväljendusega ja igati selline positiivne inimene. Ma säran ja kogu maailm särab mulle vastu. Et siis sa jõuad sinna võidukusse ja 2 korda järjest siis päikesepõimiku, tegelikult 3 päikesepõimiku kaarti ja 2 sakraalkeskuse kaarti. Ja see lõpp meile ütleb igal juhul, et usu rohkem enda tugevusse ja julge ka vastu võtta, siis tuleb ka materiaalset õnnistust ja tuleb ka tunnustus, tuleb edu ja võit. Ja kõik läheb hästi. Nii, mida sinu hing sulle tahab öelda? Palun 5 kaarti, hinge sõnumid. Nii, hüppasid välja. Nii, ja kaardipaki põhjas on müntide 10 tagurpidi, mis siis ütlevad, et sinu hirm on seotud sellega, et mingisugused ootamatud muutused, võib-olla finantsilised, on siis olnud, ma ei tea, kas hasartmängud ja kaotused on sinu jaoks teema, kui mitte, siis võta seda justkui hirmuna, kuidas ma hakkama saan, kas mul on piisavalt sissetulekuid, aga kaart ütleb, et elu on mäng ja tarkus tuleb vaid aastatega, kaotades õpid, kuidas järgmine kord nii-öelda nutikamalt toimetada. Nii, aga sinu hing ütleb sulle siis seda, esiteks, et maistes asjades mingisugused head uudised tulevad. Müntide baas on siis materiaalsusega seotud, investeeringutega seotud, tuleb ainult võimalustest kinni haarata. See võib olla ka seotud õppimisega, võib-olla lähed kooli, laod endale korraliku vundamendi, et edaspidi hea sissetulek oleks. See on avatud meele ja kindla eesmärgiga inimene ja see kaart on alati edasiviiv. Juursakraga siis seotud, mis on siis ka nii-öelda perekonna ja suguvõsa toetus. Sa oled kaitse all, sinu kõrval on keisrikaart. See võib tähendada nii meesenergiat, aga võib tähendada ka kaitseingleid. See on mingisugune kas siis olend või situatsioon või olukord, mis loob sulle stabiilsuse, kaitsestruktuuri. See võib olla ka isa, abikaasa, lasteisa, mingisugune autoriteet. Igal juhul ta on hea loogika ja praktilise meelega inimene. Otsusekindel ja selline autoriteetne. Et kui sa ka nii-öelda vahel kardad, et sa nii-öelda laskud äärmustesse ja võib-olla kiirustades neid rahalisi valikuid teed, siis mingisugune kindel tugi või toetus on sul selja taga. Ja praegu on siis olukord selline, et
tuli korraks segaja vahele, ma ei tea, võib-olla söök on valmis sulle, ütleb midagi. Midagi jõuab kohale, midagi head. Ma ei tea, kas see mikrofoni jäi, see kutse, aga partnerluses, olgu see siis see võib olla tööalane partnerlus, mida ma siin praegu pigem võib-olla rohkem näeksin, aga võib ka armastusega seotud olla, kus on mingi ebakõla või vääritimõistmine. Ja kuna siin kõrval on ka mõõkad äss tagurpidi, siis see tähendab selguse puudumist. Ja võib-olla mingit sellist konflikti, ma tahan ja ma teen, survestamist, et pigem ma näen, et hing ütleb sulle siin seda, et sa oled midagi nagu valesti mõistnud või keegi on ennast halvasti väljendanud, et seda selgust ei ole, mis tegelikult on, ja see seda võib-olla finantsilist ebakindlust ka natukene toob juurde, et tegelikult tagala on sul ilus. Nii, võtame siis 5 viimast kaarti, mis on siis tuleviku mina sõnumid, vaatame, kuhu siis see olukord edasi liigub, kui samas rütmis jätkub. Ja kaardipaki lõpus on siis mõõkade baas tagurpidi. Hoiatab see kaart selle eest, et ära satu nii-öelda manipulaatorite ohvriks. Et mõnikord võib uudishimu kassi ka kaeva ajada. Või härja, kuidas see oli, kass või härg, kuidas see vanasõna oli. Selgus ja tõe otsimine viivad mind edasi. Ehk siis igasuguste lepingute puhul, et halbu uudiseid ei tuleks, ütleb tuleviku mina, siis kontrolli alati 10 korda üle. Aga tuleviku mina ütleb ka seda, et ära keeldu pakkumistest, mis sulle esialgu võivad tühised tunduda ja sa ei oska nii-öelda nendes märgata seda potentsiaali, et ära keskendu negatiivsele, saa solvumisest üle ja liigu edasi ja ära jäta märkamata pakkumisi, mida siis sulle tehakse, et siin ka pilvesesse Jumala käsi justkui mingisuguse pakkumise edastab, aga sa justkui ei märka seda. Kuna tuli ka sisemine laps läbi ja siin karikate baas on tagurpidi, siis mingisugused lapsepõlvetraumad, no ma ei tea, siin on ka märksõna seksuaalne ahistamine, kui sinu puhul seda pole, siis mingid luhta läinud unistused, valvad uudised või midagi lapsepõlvest, mis on sinu eneseusaldust kahaldanud, võib sinu valikuid mõjutada. Et jäta siis meelde, et valikuid on tegelikult palju, leia üks, millele keskenduda ja usalda oma intuitsiooni, et see, mis oli minevikus, oli minevikus. Aga millegipärast sul hinges on ikkagi mingi kaotushirm. Tegelikult su mure ei ole nii suur, kui sulle paistab, et elu ei ole veel läbi, et sa saad sellest üle. Et praegu võib-olla tunned küll sellist üljatust, võib-olla oled keskendunud mingile kaotusele või kurbusele, aga sellele järgneb kohe siis mõõkade 6 kaart, mis on siis progressi ja rahulikuma stabiilse elu poole suundumine, mineviku selja taha jätmine ja puhtalt lehelt alustamise kaart igal juhul. Ja kuna siin lõppu tuleb lausa siis see karikate kuninganna välja, mis ütleb meile, et minu ootused ja lootused täituvad. See on täiskasvanud küps naine, turvaline, armastav, soe, tundlik, tagasihoidlik, aga ka siin on öeldud selgeltnägija, ütleme selline tugeva intuitsiooniga naisterahvas, kes siis oma sisemise jõu abil suudab ka need igasugused manipulaatorid ja petturid välja näha ja selle järel tuli siin ka
müntide ässakaart, mis veel kord rõhutab, et kui sa nüüd vaatad neid kahte kaarti, siis need on sarnased, et käsi ulatab midagi. Et ära maha head pakkumist, mis sulle tehakse. Need on uue alguse seemned. Nii, hakkan seda pikka videot nüüd kokku tõmbama. Teile siis veel 2 kaarti, inglinumbrite kaart ja minu kaart. Ja siis ma saan selle õhtul üles laadida ja loodan, et leidsite sellest ladumisest midagi. Nii, aga 3. grupile inglinumbrite kaart on siis järgmine. 4 ühte, soov täitub. Mõõdukus, kannatlikkus, vool, eneseteadvus, loomine, manifesteerimine, värav ja tegutsemine. Sind ootab õnnelik läbimurre. See võib tulla rõõmsa uudisena, uue kogemuse, võimaluse või põneva kohtumisena. Leiad end õigel ajal õigest kohast. See ei ole juhus, see on saatuse kingitus. See kinnitab seda ladumist ja minu kaartide maandav sõnum on siis selline. Mida rohkem sa oled enda jaoks kohal, seda vähem vajad sa temalt või ükskõik kellelt väliselt isikult midagi. Ja just siis, kui sa oled endas, juhtub sageli suurim sünkroonsus, kontaktihetk või mingisugune taipamine või soovi täitumine. Nii, aga aitäh sulle, et olid minuga. Kindlasti tellise kanal, mida rohkem on tellijaid, seda rohkem populaarsust kanal kogub ja seda rohkem huvitavaid võimalusi minu jaoks avaneb kanali seadistustes ja sõnumid jõuavad rohkemate inimesteni. Kui soovid eraladumist, siis kontaktid on ka siin video all olemas ja järgmiste kohtumisteni.